10, 20 mol gëtt. Déi selwecht Zeen gemat. Jo, ech sinn zefridden, mee dat ass jo elo och kee Kannerfilm. Den Andy ass de Kapitän um Schëff. Jo, dat ass zwar och wouer. War et schwéier, déi ganz Texter auswenneg ze léieren? Hallef. Am Ufank hat ech bëssi Angscht. Ech wollt et eng Kéier probéieren, kucken, wann et mir Spaass mécht. Ech mengen, muss emol dem Trainer soen, se missten méi oft Training Mäi maachen. Mupp ass mäin Trainer. Hues schonn eng Kéier de Béier geschmaacht? Jo. Mam Fanger sou? Jo. Jo, einfach sou. Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wëllkomm zréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer eent Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Philippe Biberich an ech sinn hei mam. Tom Bosseler an haut hu mer déi grouss Éier bei eis ze begréissen de Mason an d'Martine. Eise jéngste Gaascht dee mer jee um Podcast haten. Wéi al bass de elo? 8, gell? 8 Joer. Eisen eelste Gaascht war d'Madame Astrid Lulling, déi hat 94 Joer. Kanns de der dat virstellen? Krass, gell? Wéi vill Joer mengs du dat mir hunn? Schwéier, gell? Du 18, ech 14. Ween ass méi al vun eis? Du. Ech? Firwat? Hien huet awer Baart, ech net. Dat ass jo egal. Kann een ee Baart hunn, dann ass e och méi jonk wéi deen aner, wann ee kee Baart huet. Ja, dat ass wouer. Hues du scho bäigeléiert? Ja. Bass du am Fong nervös, wann s de esou Saache wéi haut elo hei bass? Bass dann opgereegt oder ass dat easy? Opgereegt. Bass du opgereegt? Ja. Brauchs net opgereegt ze sinn. Mir stelle ganz normal léif Froen, mir schwätzen gemittlech zu 4 mateneen. Jo. An bass du méi opgereegt fir e Fussballsmatch oder fir heihin ze kommen? Schwéier Entscheedung. Spills de awer gär Fussball? Jo. Ech hunn dat gesinn. Wou spills de dann? Suessem. Suessem. Sidd där gutt? Mir sinn, mir si gutt, mä an, an eiser Grupp si mir schlecht. Dir sidd gutt, mee dir sidd schlecht? Also si sinn an, an enger gudder Grupp, mä an där si se net gutt. Okay. Well d'Grupp sou gutt ass. Okay. Ja. Hues de da scho e puer Goler geschoss? Jo. Ja? Souguer mam Kapp. Mam Kapp? Oh, gutt. Bass de Stiermer? Na, ech si Mëttelfeld sou. Mëttelfeld, ok. Gutt awer. A wat mëss de léiwer, Fussball spillen oder Schauspillerei? Oh. Schwéier, gell? Jo, ganz schwéier ze entscheeden. Déi zwee? Jo, déi zwee léiwer. Ja, gutt. A wat huet d'Martine dann, wat, wat ass do deng Roll gewiescht sou an deem Ganzen? Du hues him jo hie gecoacht beim Film Little Duke. Genau. An wéi ass et dozou komm? Schaffs du ëmmer mat Kanner zesummen, déi déi bei Filmer matspillen? Jo, also wann wann Produktioun oder de Regisseur Wäert drop leeën, fir datt d'Kanner optimal encadréiert ginn, a besonnesch da wa Kanner esou Haaptrollen hunn oder esou oder méi schwiereg Rollen, da gëtt dann oft e Kannercoach, an dat sinn normalerweis ech hei zu Lëtzebuerg, mee der ginn et net vill, mat bäigeholl, fir fir dat jo ze preparéieren an och d'Kanner ze encadréiere während dem während dem Dréi, den Dréiaarbechten, well dat ass oft net esou kannergerecht, dat ass net esou, gesäit, kléngt zwar ëmmer ganz cool, mee et ass awer, gell, muss ee vill waarden, muss ee vill widderhuelen, gell. Jo, dat gëtt jo ëmmer gesot. Gëtt sou 10, 20 mol gëtt. Déi selwecht Zeen gemat, gell? Jo, ëmmer d'selwecht mat. Ëmmer d'selwecht muss een dat dann. Heiansdo muss et och vu frësch man, well zum Beispill d'Fligere kommen, Jo, dat sinn ëmmer de Schauspiller hir Feeler, gell? Jo. Dat ass am Fong gefuddelt. Kuck, sichen, mir ginn an esou een. Studium, wou fir ze nozeschwätzen, well dobaussen ass jo esou vill Kaméidi. Dat hu mer nosynchroniséiert, gell, do am Studio. Heiansdo, jo. Jo, mee jo, genau. An dann virum Dréi, da gesi mer eis schonn an da léiere mer eis e bësse kennen, gell. An da kucke mer d'Texter duerch, d'Dréibuch e bësschen. Hie war och elo bis elo dee jéngste Schauspiller an enger Haaptroll, deen ech hat a menger Karriär bis elo. Well dat ass jo dann och net esou einfach fir, jo super, fir fir dann, wann een esou jonk ass, schonn déi Geschicht ze verstoen an dat alles ze léieren an ze liesen. Hei, de Mason war och elo ganz gutt encadréiert scho vun doheem, gell, de Bopa an d'Boma, déi hunn och scho vill gehollef, gell. Mee Et ass awer, meng ech, wichteg, wann dann d'Kanner eben en Uspriechspartner hunn, well esou eng, esou Dréien, dat dauert e puer Wochen. Ech hat guer net op, ech hat guer net opgepasst, wéi vill Woche mer am Gaang waren, mee dat, dat dauert da scho laang, dat ass schonn ustrengend. An. An hues de dunn net missen an d'Schoul goen? Mir hunn d'Schoul ofgesot, ech hu fräi kritt. Ja, war dat cool? Waren déi aner Kanner neidesch an déi jalous? Nee, si waren Frou well da no si waren frou well fir mech. E bësse stolz op dech och, gell, bei dir an der Klass ze sinn, he? Jo. Bass de dann e Star bei hinnen elo? Si wëll, jidderee wëll jo mat mir an menger Klass Film kucke goen. Ech ka jo elo net mat jiddereen, well well mir jo net genuch Zäit, wa mir elo Wéi ëmmer an de Kino kënnte kucken dann. Dann géifs mat jidderengem. Ja. Ja cool. An mécht et Spaass mam Martine zesummen ze schaffen? Ganz vill Spaass. Muss de dat, muss de dat elo soen? Hä, ech sinn awer kee Béist. An all déi aner, déi aner déi matgespillt hu waren déi och all cool? Si waren zu voll mol alleguerte mat mir léif. Si. Jo, déi waren och cool. Gutt. Also fir d'Leit, déi et vläicht nach net matkruten, de Film Little Duke, do spillt de Mason eng vun den Haaptrolle mat. Sou. Genau. An dat huet der Spaass gemaach? An, jo, so du? Jo. Ass de Film da gutt ginn? Bass de zefridden? Jo, ech sinn zefridden, mee dat ass jo elo och kee Kannerfilm. Zwar. Ja. Dat wäert jo och fir d'Kanner méi Spaass. Jo, dat ass wouer. Soss giffs de dee mat deenen aus denger Klass kucke goen. Wat kucks du da gäre fir Filmer? Fir Filmer? Oh. Oder um Fernseh? Wat kucks de, wat leeft da elo esou do? Spongebob? Nee. Nee? Wat ass dann um Fernseh? Heiansdo Grizzly. Grizzly? Grizzly an déi Lemmige. Boah, dat kennen ech och net méi. Disneys große Pause hunn ech ëmmer gekuckt. Gëtt dat och net méi? Ech weess guer net méi wat leeft. Ech menge mir kennen eis Si sinn ze al, weess de, si wëssen dat net. Ninja. Ninja. Ass dat op Super rtl oder Kika? Oder wat kuckt een? Nickelodeon? Ninja kënnt normalerweis ëmmer direkt, well soss kuck ech Ninja net. Wéi direkt? Direkt op de Fernseh, direkt op de Fernseh sou, wann ech se umaan. Ah, ah, dat ass direkt do, ok. Ja, dat ass gutt. An du Martine, wat, wat hues du bis elo sou gemaach fir, a wéi bass de dozou komm Kanner ze coachen oder Coach allgemeng ze sinn fir? Bei mir ass et vläit jo eppes eppes gewiescht, wat sech esou esou entwéckelt huet déi déi lescht 10 Joer, soen ech emol. Also ech sinn eigentlech vu Background sinn ech Kommunikatiounstrainerin, mee ech hunn awer selwer och geschauspillert an ech hunn och eng Zousazausbildung kritt zu London. Mee jo, et ass einfach, do sinn esou Saachen zesummekomm, wéi dann eeben de Set och verstoen, déi wéi e Film gedréit gëtt, well ech dat eben aus eegener Erfahrung dann ebe kennen, an eben dat Kommunikatioun, psychologescht, pädagogescht, wat ech dann ebe geléiert hunn, datt sech dat ebe beineen, datt ech dat ebe konnt matenee verbannen, an dat war, dat war super flott. An esou wéi se dann bemol esou Leit gebraucht hunn, op eemol, ach komm mer froen emol d'Martine. Esou ass et dann ugaang, also virun 10, 12 Joer. An jo, an dat huet super gutt fonctionnéiert, well ech ebe konnt ganz einfach eben och ganz, wéi soll ech soen, mat einfache Wierder eben de Kanner konnt erklären, wéi fonctionnéiert dat um Set, wéi fonctionnéiert e Film, op wat muss een oppassen, gell. Wat sinn da sou Saachen, op déi ee muss oppassen? Muss een oppassen wann een net sou eppes wann een zum Beispill wolzeg seet, dat geschitt zwar, mee. Ass net schlëmm. Net schlëmm. Mécht een et nach eng Kéier. Jo. Jo, mir dréine jo och wa mir direkt déi éischt Zeen direkt gutt ass, mir dréinen awer nach fir villäicht nach eng besser ze kréien. Jo, an herno gëtt heiansdo Saachen zesummegeschnidde, gell, da gëtt heivunner e Stéck geholl an dovunner e Stéck. Mir dréinen net der Rei no, mee mir dréine se duercherneen. Jo, jo, dat ass och elo eppes esou. Wat net ëmmer esou einfach ass, et ass schonn net einfach fir Erwuessener, mee en Filmdréi ass net chronologesch. Dat heescht, mir huelen hei eng Zeen aus dem Dréibuch eraus an do eng Zeen an da ginn déi an deem selwechten Dag gedréit. An dann, jo genau, oder alles am Studio gëtt mol beienee gemat, gell, oder esou. An Jo, an dat mécht et dann awer och net esou einfach fir Kanner, fir dann deemol, wou sinn ech dann elo an der Geschicht, gell? An dann hu mer ëmmer vill doriwwer geschwat, gell? Jo, an esou ass dat dann eben entstan an dofir ginn ech dann elo eben, wann et hinne wichteg ass, also datt d'Kanner eben drop preparéiert ginn an och begleet ginn während dem Dréi, dann, dann huele se mech mat u Bord an dann. Dat heescht, du Erkläers him am Fong sou dass elo grad bass du traureg oder du bass grad rosen oder egal wat an hee dat hee versteet ok ech muss dat elo sou soen oder wéi gees de do genau vir? Jo, obwuel jo, also sécher mä mir, oder elo net nëmme mat him, mee och mat aner Kanner och e bëssen Training, also mir üben dann e bëssen Ech mol Spaass drun hunn, gell, et ass een awer e bësse crispéiert, gell, et ass e bëssen nervös, wann et lass geet, an et soll een awer Spaass drun hunn, ha, un deem Spillen, ausprobéieren an esou, well dat hunn d'Regisseurer och gär, also wann, wa se elo soen, da maache mol an esou, gell, an da soll ee mol einfach, ha, dat hues de gutt hikritt, gell, mat deem maachen. Jo. An genau, an, an dat ass ebe ganz wichteg, mee et, et ass awer eng Gratwanderung, well ech sinn net de Regisseur, ech. Ech vermëttelen éier de Spaass um Schauspilleren, dat Experimentellt, gell? Mee ech soen awer ëmmer, hunn ech ëmmer gesot, den Andy ass de Kapitän um Schëff. Jo, dat ass zwar och wouer. Jo, dat ass wouer. Dat heescht, den, den, de Regisseur huet dat lescht Wuert. Hie seet och, wéi hien et gären hätt. Hie seet och, hei, elo maache mer e bëssen esou, e bëssen esou. Also, mir kënne mol Saachen ausprobéieren an e bësse sou spilleresch drun erugoen, fir datt een eben mol déi, jo keng Angscht méi huet fir mol auszetesten, wat kann ech, wéi wäit kann ech goen, gell. An herno da seet, huet den Andy dann hei gesot, ah dat war tiptop oder esou, elo ma elo probéiere mer nach e bëssen anescht oder, an da war dat ok, gell. Ech hunn en Artikel gelies, e war richteg, richteg zefridde mat dir. Wou s de do am Kino waars, sou op rtl, wou s de mat der Klapp do bei der, wat war dat, Avant-première? Wou s de déi éischt Kéier de Film gesinn hues? Gell, dat war an deem grousse Kino. Jo, déi éischte Kéier, dat waren all déi matgespillt hunn an an d'Fam sou d'Famill wou ee wunnt. Du waars awer Mat deene bestëmmt wou do, wunnt. du waars awer Jo. bestëmmt do de gréisste Star vun all deenen. Jo, d'Avant-première. All déi wou matgeschafft hunn, net nëmmen d'Schauspiller. Och déi wou déi wou de Film gedréint hunn, wou d'Kamera gemaach hunn, alles opgepasst wann näischt falsch ass, fir fir ze héieren, fir ze schwätzen, sou mam Mikro. Mikro, den Toun, d'Luucht, gell? Bass de och geschminkt ginn, sou Make-up? Geschminkt? Nee, gell? Nee? Hu mer e bëssen un den Hoer gezupft, mä. Mir hu mer aner Saachen ugedoen. Ah, ëmmer aner Kleeder. Konns de déi halen? Nee. Nee? Si sinn am Zréckgaangen, d'Garderobe. Anscheinend konnt en se halen. Jo, huet alles. Ah, huet alles mat heem geholl. Ah, ok. Vill, vill mat heem geholl. Ah, gesäis de. Bopa huet hie verstoppt. Gutt ze wëssen, he? Jo. Tom, fiers du Motorrad? Nee, du? Nee, ech och net. Mee wanns du Motorrad fiers, dann huet AXA déi perfekten Assurance fir dech. Effektiv, si maachen der eng moossgeschneiderten Assurance, net nëmme fir däi Motorrad, mee och fir dech als Fuerer an däin Equipement. A wanns du nach méi Informatiounen zu där Assurance wëlls hunn, da klick einfach op de Link ënnert dësem Video. An dat war déi éischt Kéier, wou s de bei engem Film matgespillt hues, oder? Jo. A weem seng Idee war dat, dass de dohin solls op dee Casting goen? Mäi Bop hat dat gesinn. Mäi Bop hat esou am Handy gekuckt, dann huet e, hunn se d'Kanner geruff fir ee Film ze man. Ech wollt do matman, mäi Bop hat gesot ok. Da sinn ech mol op ee Casting gaang. An dat ass gutt gaangen? Jo. Wat hues de dann do misse maachen? Do misst ech sou puer Zeene maache vum Film, fir ze kucken, wann dat gutt geet an deen richteg ausgesäit an dat gutt mécht, dee kënnt da an de Film. Gutt. An do hues de da gewonn? Jo, den Andy war do Vu ganz sou begeeschtert. 19, 18 Kanner. Cool. Gutt, ganz gutt. Jo. Bass du och aktuell op der Sich no enger Immobilie, bezéiungsweis wéilst der gären an noer Zukunft en Appartement kafen? Da bass du warscheinlech am selwechte Boot wéi ech an hues de Problem, dass d'Zënsen nees klammen. Mee anscheinend huet dat och e puer Virdeeler, oder Philippe? Jo, dat stëmmt. Doduerch gi jo och d'Spuerzënsen erëm an d'Lut. A wee besonnesch dovu wëll profitéieren, dee brauch onbedéngt Access vun der Spuerkeess, well de Spuerkont, deen do mat dran ass, dee bitt e besonnesch interessanten Zënssaz. Ok, jo, dat hunn ech effektiv net beduecht. Dat heescht, et bréngt elo nees eppes, fir Suen um Spuerkonto stoen ze hunn. An et ass effektiv praktesch, dass dat d'office an der Offer vun der Spuerkeess mat dran ass. A wärend dem Film, wat hues de sou geléiert fir dech selwer? Ass esou eppes, wou s de sees sou, ah, dat doen hunn ech elo nei geléiert? Wéi sou nei? Sou zum Beispill, wéi dat funktionéiert oder wéi s de dech ze behuelen hues oder wéi s de besser Schauspiller bass. All Film léiert een draus fir nach Filmer ze man. Bei alles am Fong léiert een draus wann een dat méi mécht. Jo, dat ass richteg. Jo. An du frees dech elo scho fir déi nächst Kéier ze schauspillen? Villäicht, ech weess et nach net genau. Villäicht man ech eng Kéier nach eng Kéier mat. Ah, du bass jo nach relativ jonk, jo. Du hues jo nach Zäit. War et schwéier déi ganz Texter auswenneg ze léieren? Hallef. Hallef? Hues de se ëmmer gutt verhalen? Ech hu mir am Kapp gesot, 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 gesot. Hues de och missen doheem déi léieren? Doheem? Jo. Virum Casting hat ech doheem geléiert, mol fir weider ze kommen. Weess de nach wat s de do gesot hues? Nee, oder? Nee. Nee. Bemol ass bemol erëm alles fort. Ja, dat ass jo schonn, wat, ee Joer hier, méi wéi ee Joer, gell? Leschte Summer. Leschte Summer? Jo. Dir kennt iech och elo schonn e gutt Joer? E Joer. Nee, net ee Joer. Mir waren. Leschte Summer. Mir waren dach net um Casting zesummen. Nee, nee, um Casting, nee, mee gedréit hunn. Réischt um Film. De Film war dann esou zwou, dräi Wochen dono. Jo, genau. Well den Andy huet gekuckt, wat dann am beschten ass. Sou dräi, zwou Wochen iwwerleet. Jo, bah, dat war eng wichteg Entscheedung, gell? Jo. Has de dat dann och hikritt ouni d'Martine? Am Casting? Nee, de Film ze dréinen. Lo war et gutt, dass hatt do war. Et war gutt, et ass ëmmer gutt fir een derbäi ze hunn. Jo, dat ass wouer, jo. Ech hu gesinn, du bass, wéi, op dengem LinkedIn hat ech dat gesinn, du bass Performance Anxiety Coach. Wéi vun? Wat, wat bedeit dat do genau? Ma ech hu mech op Lampenfieber spezialiséiert. Okay. Performance Anxiety, dat si Leit, déi eben an alleguer de Beräicher vum Liewen, dat kann och am Management sinn oder an der Politik oder egal, wa se ebe Problemer hu viru Leit ze schwätzen oder eben erauszegoen an eben eng Performance hinzeleeën. Mee Et ass awer dann am wäiteste Sënn geduet, gell? Kanns du eis do ee konkreten Tipp ginn? Well mir missten dee Podcast hei grënnen an zwee, dräi Joer laang üben, fir datt mer endlech elo e bësse méi eis wuel Ech muss fillen. soen, an der Schoul, ech war mer esou opgereegt fir eng Presentatioun ze maachen. Also ech och nach haut op der Aarbecht, wann et esou eppes Wichteges ass an ech muss presentéieren, sinn ech mega nervös. Jo, also et ass elo net esou einfach, well et ass tatsächlech en, also et muss een individuell dorun erugoen, gell? Also et gëtt, gëtt e puer Ursaachen, firwat een Firwat een Lampenfieber kann hunn, do ginn et 4, 5 grouss Ursaachen. Dat heescht, wéi eng sinn esou déi grouss? Majo, zum Beispill ass een dovunner, wann een, wann ee sech selwer Virwërf mécht. Also ech mengen, wann een, wann ee sech esou Saache banne seet, ech sinn net gutt genuch, ech sinn net schéi genuch, ech sinn net intelligent genuch an ech kann dat net an dann, dann Natierlech ass een, da huet een da schonn eng Hypothéik, wann een do erausgeet. An dat selwecht ass och, wann een engem anere Virwërf mécht, schonn, Oh, dat ass well, wat weess ech, well dee mech elo nervös gemaat huet oder well ech ëmmer dat an dat gesot kritt hunn an der Schoul oder esou, gell. Also ech mengen, wat och ëmmer hëlleft, dat ass, wann een net esou op sech selwer fokusséiert ass, mee wann een op d'Saach fokusséiert ass. Wann een erausgeet a mécht een eng Performance oder et hält een eng Ried, dann huet ee jo eng Missioun an et soll ee sech eigentlech dorobber konzentréieren an net esou op sech selwer. Et mengt ee jo ëmmer, maachen ech dat gutt? Jo, mee et geet net ëm, also et also et wëll ee jo eppes soen domadder oder et wëll een eppes erreechen domadder. Dat ass dat, mengen ech, och de Problem an der Schoul, well oft muss ee wann een de Franséischbuch muss virstellen, wou een am Fong guer keng Verbindung domat huet, dat een iwwer eppes muss schwätzen, wéi am Fong engem egal ass. Jo, genau. A wann do vläicht méi géif gesot ginn, et geet elo mol drëms, fir mol e puer Sätz hannereneen ouni opzehalen ze schwätzen, gell, wann een si eng Missioun gëtt, natierlech och vum Pädagog, gell, misst dat vläicht esou erugedroe ginn, datt et mol net d'Persoun gekuckt gëtt an och net jugéiert, mee et geet méi ëm, komm mir kucken elo, wat fir eng Aufgab hu mer a komm mir probéieren déi esou gutt wéi méiglech ze maachen. Also net dat Jugement do, ne, weder vu baussen ee jugéieren, mee och sech selwer net net streng kucken. A wann een dann esou drun erugeet, dann dann ass dat schonn eng vill besser Basis. Mee et ass schonn esou, datt wann elo, wann ech Leit do coachen, datt datt do individuell ëmmer dann am Gespréich gekuckt gëtt, wat sinn also d'Erfahrunge bis elo geweecht an u wat Läit kann dat geleeën hunn an esou. Awer jo, do kann een awer vill maachen. An du, hues du Lampenfieber? Sou. Has du Angscht? Also waars du opgereegt virum Film? Am Ufank hat ech bëssi Angscht. Ja. Dono wéi ech dru gewinnt war, hat ech keng Angscht méi. Hutt der ëmmer hei am Land gedréint oder war do? Nee, mä hei, also zweemol oder eemol. Waren an der Belsch. Zweemol oder eemol war mir gaangen. Mat der Baach do, weess de, mam Schëff. Ma mat der Baach war dat net an England? Nee, net an England, an der Belsch hunn ech gesot. Der Belsch? Jo. Dann zweemol an der Belsch. Jo. Ja. Ech weess du an England? Nee, also ech. Nee, mir sinn extra an d'Belsch gefuer. Ja, mir waren extra an d'Belsch gefuer, jo. Jo. Sidd der do all zesummen mat engem Bus higefuer oder war dat, sidd der do Oh, mat Autoen, jo. Mäi Bop an ech ware mam Auto gefuer, oder? Bass du gefuer oder de Bopa? De Bopa. Ech muss mol e Führerschäin kréien. Jo. Wéini mëss de deen dann? Mat 18 Joer. Aha, gutt. A wéi ass et an der Schoul? Ass gutt? Jo. Ass d'Joffer léif? Jo, ech hunn nëmmen léif Jofferen. Nëmmen léif Jofferen. Falls se dat gesinn. Jo. Kanns denge Joffere Moie soen. Am Rechne sinn ech gutt. Jo? Ah, mir waren och gutt am Rechnen. Jo. Wéi gëtt dann. Déi lescht Tester, säit ech däitschen Test hat, war et A plus, A plus, A plus, A plus, A plus, A. Wow. Ganz gutt. Dat heescht, ass Rechnen däi, also ass Mathé däi Liblingsfach? Jo. Jo? Wat maacht der da grad am Rechnen? Wéi? A wat hutt der fir d'lescht Neies geléiert? Déi lescht Zäit ma mir dem Mamm, muer maache mir elo een, oder maache mir muer een Test? Oh, mussen heem, musse léieren. Well ech menge mir haten dräimol hannerteneen Test gemaach vu Rechnen, well dat ass jo déi lescht Woch. Ah ja, dann ass Summervakanz. Stress. Stëmmt. Am wéivillte Schouljoer bass de? Déi lescht Dénge, déi lescht, sou wou mir an d'Vakanz ginn, déi lescht Joer, lescht Déngens vun zweet Schouljoer an da gi mir jo an d'drëtt. Trimester, dat Trimester do. Jo, dat ass elo gläich eriwwer an da geet et an d'drëtt Schouljoer. Da kënnt d'grouss Vakanz, gell? Hues de Pläng fir d'grouss Vakanz? Hues de scho Pläng fir d'grouss Vakanz? Mir gi mol an d'Belsch. Cool. Mir hu lo ee Mobil Home do kaf. Ah, flott. Cool. Dat ass déi éischte Kéier wou mir mol an dee Mobil Home ginn. Ja, cool. Frees de dech? Ja. Cool. Dat ass esou e Mini-Haus, gell? Jo, dat si esou Mini-Haiser. Mat deenen een da ka fueren och? Nee. Nee, okay. Dat si sou Haiser. Déi sinn nëmme sou kleng. Cool. Déi si sou aus Plastik gebaut, méi wéi Bëtong. Jo, flott. Jo, kléngt ganz flott. A Sport an der Schoul, hues de dat och gär? Sport? Ja. Turnen hunn ech ganz gär. Turnen. Jo, wat maacht der dann am Turnen? Mir spillen hei, mir spillen meeschtens Spiller. Flott. Och scho mol Fussball? Ah, nach net. Nach net? Well da gëtt et mat dem, soss reegen d'Meedecher sech op. Du däerfs dat nach soen. Wann aner Gäscht dat géifen hei um Podcast soen, dann géife mer scho Problemer kréien. An am Fussball? Jo. Kucks de och vill Fussball? Jo, ech hu Bayern ganz gär mol. Bass du Ech Bayern-Fan? kucken, jo, ech kucken meeschtens Bayern, ausser wann Schoul ass an dann ass et ze spéit. Wéi vill Auer muss de an d'Bett? Esou 11 Auer wann Weekend ass oder Vakanz. Awer normalerweis éischter. Jo, a wann Schoul ass sou hallwer 9 oder 8. Jo, jo, dat ass gutt. Bopa seet jo. A wien ass däi Liblingsspiller? Musiala dann. Wien? Musiala. Kenn ech net. Mir kennen eis net am Fussball aus. Jo, wanns du esou Froe stells. Jo, ech denken, ech giff elo esou Ronaldo oder Messi kommen. Zu München. Musiala, wien Wien ass da vun deenen zwee besser, Cristiano Ronaldo oder Messi? Oder wien hues de léiwer? Hues de iwwerhaapt ee vun Do deenen? hunn ech Ronaldo, well meng Kolleegen si Portugal Fan. Si sinn och Portugisen all. Eenzege Lëtzebuerger a menger Klass. Ja? Ech. Waars de schonn eng Kéier an de Stadion hei de Fussball kucken, an de groussen? Deen neien. Deen neien. Eng ze Lëtzebuerg? Ja. Ech hunn, jo. Ja? Eemol. Eemol? Géint ween dann? Et war eng Kéier, géint wéi eng Ekipp war dat? Weess net méi. Da war et keng gutt. Huet Lëtzebuerg gewonn? Nee. Dach. Nee. Si hätten net gewonnen. Nee, nee. Ja, mee du, wann s du grouss bass an do an der Nationalekipp Ech meng, spills, si dann hätten geet se sou, besser. ech meng, si hätte sou eppes wéi 3, 2 verluer. Ah, dat geet jo. Knapp. Ja. Wéi vill gewannt dir dann ëmmer oder verléiert dir? Suessem? Ja. Heiansdo Esou 15 Null. 15 Null? Heiansdo 23, 3. Ech mengen, dir braucht besser Goalkeeperen. Am Fong ja. Dat ass iwwerall zwee Joer. An deem selwechten Déngen zu Mini, Pupil, Babini. An déi aner war schonn ee Joer, ee Joer schonn a Pupille a mir waren nach kee ganze Joer Pupille. Déi hu sou 9 a mir hunn 8. Dat ass och net fair. Nee, dat ass och net fair. Mäi Cousin spillt nämlech och Fussball, deen heescht och Philippe, en ass ongeféier an dengem Alter, e bësse méi al. Deen hat dee selwechte Problem deemools. Ja, dat ass wierklech, dat ass wierklech onfair. Ja. Ja. Wéi, all wéi vill Joer wiesselt een dann? All zwee Joer? Ja, dat ass e groussen Ënnerscheed. Ja, ja. Et geet och net drun, wéi vill Schouljoer et ass, et geet dru wéi al een ass. Wéi al, wéi grouss a wéi schwéier. Nëmme wéi al. Ja. Kanns du dann och einfach esou elo kräischen, wann s du wëlls? Wéi? Hues du dat geléiert mam Martine, einfach esou kräischen ze kënnen? Si hat esou. Sou eppes, sou eng Déngens wou brennt, wéi d'Tréine kommen. Ah, dat heescht déi kräische guer net richteg an de Film? Dach, se kräische scho richteg, mee se mussen bemol kräischen, well, gell, wann een dat nobäi mécht, dann fänkt et un ze picken an den Aen. Ech misst am Fong net kräischen, mee ech hat probéiert mech ugestrengt nëmme fir ze kräischen. Mee dat huet gutt ausgesinn, du hues dat gutt gemaach. Ja, du has jo och Pipi an d'Bett gemaach, oder wéi? Hat se sou rtl do? Dat war, dat war sou een Trick mat Waasser. Ja. Ja. Hat se net richteg an d'Bett gemaach? Nee. Esou. Si hu sou, si hu mäi Pyjama naass gemaach an d'Bett sou naass gemaach. Ah ja, gutt. Clever. Wat war dann dat allercoolst dorun um ganze Film? Oh, oh. Weess de eppes? Gouf et gutt z'iessen do? Jo, mir hunn och heiansdo do giess. Ja, war et gutt? Oder meeschtens kann ech soen. Jo, et hänkt of wat et war. Wat ass dann däi Liblingsiessen? Liblingsiessen, dat ass Fritten a Büftek. Gudde Choix. Dat mat der Dron war cool, nee? Ah jo, mat der mat der Dron, do war sou eng Dron, ech hat de Fliger geschoss. An mir missen dat ganze Zäit man. Ech weess net wéi ee Fliger baut. Si haten och scho Fligere gemaach, ech misst nëmmen nach sou sou man fir d'Spëtz méi riit ze man, mee d'Spëtz war scho riit. An du ass eng Dron derniewent geflunn? Jo, fir ze filmen, well mengs d'Kamera gesäit jo elo och net ganz ganz wäit. Jo, dat stëmmt. Dat war cool, he? An da gëtt et nach sou Tricker, déi kenn ech zemools net. Zum Beispill kënnt een Zuch, sou ee falschen Zuch, an dann ännert sech dat an dono kënnt de richtegen Zuch a genau d'selwecht wéi gefuer ass. Dat maachen se herno, dat schneiden se herno beienee, gell? Ja, da mussen se, da mussen se waarden an dann direkt, mee da muss een schnell maachen. A genau. Dat ass dann deem säi Beruff, gell? Ja, dat stëmmt. Ja. So, mir hunn dir natierlech, well mir sou léif sinn, e klenge Kaddo matbruecht. Ja. Merci. Maach en séich mol op, vläicht gefält en der. Wow. Merci. Voilà, den Domino. Domino. Geschäftreese. Komm, raff op. Mach einfach futti. Hoffen dat gefällt der. Dréi Ah, rëm. cool. Mir hu fonnt dat war dat coolst am ganze Buttik. An Ech hunn et probéiert. Ech wosst net wat dat ass. Ma dat ass dat ass och e bëssen wéi eng Dron. Dat ass e Fussball dee fléit. Da kënnt da Wonschen an d'Luucht schéissen an dann fléich bemol an da mengen d'Kollegen oh du hues mega héich geschoss. An dann Himmel well en erofkënnt. Genau. Cool, he? Kanns de dono Du hues eng Fernbedienung dobäi. Ah, eng Fernbedienung dobäi. Ja, do ass eng kleng Fernbedienung dobäi. An da sinn Propelleren drun. An hei ass si opzelueden. Ja. Mee siehst du, Bub, en däerf sech net drunhänken. Es flitt dee mat fort. Wëlls de mat? Nervt de Bopa heiansdo? Et nervt ëmmer. Dass e sou léif ass. D'Edith hat wunnt och bei eis. Mäi Bopa nervt ëmmer hatt. Mee dech net? Nee. Ech spillt ëmmer mat mir Kicker oder Fussball. Ech hunn am Fong en neie Kicker. En neie Kicker? Cool. Kannerkicker. Cool. Ass dee méi kleng oder wéi? Jo, deen ass méi esou. Déi meescht Kicker, deen aner Kicker wou ech hat, deen war esou. Ah, du hues en net driwwer gesinn? Jo, da misst ech, dee war esou, ech giff nëmmen. Nëmmen dohanne kucken an am Eck. Meeschtens kënnt de Ball, de Ball war ëmmer heihinner komm, da hunn ech näischt gesi wann en dohinner, da misst ech sou maachen. An da gesäit ee jo och nëmme kuerz. Jo, dat stëmmt. Wéi eng Spiller spills de dann nach doheem? Wéi eng Spiller? Uno, Rummikub. Ja. Gewënns de dann ëmmer? Rummikub. An am Uno an sou. An am Kicker. Also géint mech hues de ëmmer gewonn, he? Uno. Eng Kéier hat ech gesot beim Uno, jiddereen darf déi Kaarten huelen wou se wëll. Hien huet spills net, spills, spills net, spills net, spills net. Ech hunn a plus. 4 plus, Enke 4 plus, jo, 4 plus, 4 plus. An ech hunn nëmmen déi faarweg geluet. An dann kënnt de mäi Bopa jo eng Kaart. Tak, tak, alles ran. Alles hannerteneen, ech war fäerdeg. Da misst ech 4 plus leeën. Da giff mäi Bopa eng huelen. An mir hunn och nach eng, also mir hu sou eppes, mir maachen dat ëmmer, eng, dee leschte Gaascht, deen hei war, dee stellt deem nächsten eng Fro. Okay? Wéini? Deen, deen d'lescht Kéier hei war als op Besuch am Podcast, deen huet eng Fro fir dech virbereet. Okay. Okay, an déi stellt de Philippe der elo. Déi ass e bësse komplizéiert. Déi ass, Wat ass dee wierkleche Grond, firwat dass de dat méchs, wat s de méchs? Also Vläicht kann de Martin dat och firwat s de gär schauspille mëss, firwat s de gär schauspills. Ech wollt et eng Kéier probéieren an kucken, wann et mir Spaass mécht. An et huet der Spaass gemaach? Jo, Spaass an ustrengend. Ja, ok. Mee heiansdo sinn déi flott Saache jo och e bëssen ustrengend, dat ass jo gutt. Jo. Dann ass et derwäert. Zum Beispill Fussball mécht mir och Spaass, dat ass awer och ustrengend. Genau, genau, jo. Lafen ass ustrengend. Wéi oft hues de dann Training an der Woch? Zweemol normalerweis. Lo net méi, well eisen Terrain gëtt ofgerappt, gëtt een neie gemaach. Kritt der esou ee mat Sand oder kritt der e. Kréie erëm ee mat Sand. Neien syntheteschen. Okay. Mee wann normal Wiss oder déi Plastikwiss? Plastik. Plastik. An Europa brauch Dir fir mäi Seel, mäi grousst Seel, fir e ganzen Terrain ze moossen. Esou ee grousst Seel hunn ech kaf. Gutt. Ech mengen dir musst mol méi oft trainéieren. Wéi? Wann dir ëmmer 23, 0 verléiert. Ech mengen muss mol dem Trainer soen, se missten méi oft Training Mäi maachen. Mupp ass mäin Trainer. Jo mee Trainer, wat ass dat dann? Ech hunn drop gewaart. Wat ass dann do de Problem? Wat ass dann de Problem? Ja? Jo. Okay, mee sinn, hutt dir da keng méi al Spiller? Mir sou 3, 4. An an 3 si sou hallef gutt an een ass nëmme gutt. Okay. Dat heescht nächst Joer geet am Fong, nächst Joer Geet ëmmer besser. Nächst Joer ginn se. Jo, nächst Joer si déi alleguer déi Grouss. Jo, da si se net méi bei eis do. Da si mir jo natierlech déi Grouss. Déi Kleng gi jo dann 9 Joer, da sinn déi aner déi Kleng. Jo, da kanns du deenen 23 Goler schéissen. Mam Kapp léiwer. Ass Kapp dat Coolst? Ass dat esou? Jo, ech fannen dat ganz cool. Lescht koum, mir haten ee groussen Turnéier sonndes an da hat ech ee Kappballgol geschoss. Mir hate Corner, ech war hei, hei war e Spiller, do war e Spiller geflankt, ech war sou woupa mam Kapp sou sou. Oder Fallrückzieher muss och eng Kéier maachen. Sou. Da muss de Ball jo och gutt kommen. Ja, ja. Mir mussen nach déi Déngen hei schmaachen. Jo, also wéi gesot, Avis aux amateurs, wann s de Loscht hues eng Schoklasmëllech ze schmaachen, däerfs de, muss awer net. Muss net sinn. Cola geet Ach duer. komm, ech schmaachen. Hei ass elo Cappuccino vun der Luxlait. Gutt Kerl. Fannen ech schmaacht bëssen anescht. Ech wëll dat net. Bass du frou mat mech? En ass manner séiss wéi déi d'lescht. Ja, fënns de? D'lescht Kéier hate mer sou, wat war dat? Karamell? Ja. Dee war mir ze séiss. Dat ass. Den éischten war, oh, ech hunn déi séiss am Fong gär. Ech hat deen éischten am léifsten, well ech hunn Kaffi gär. Du hues elo deng Cola geäxt. Mee merci awer trotzdem Luxlait, ganz gutt. Super. Dat heescht Cola, nee wat ass Fanta ass däi Liblingsgedrénks? Dat hate mer leider net hei. Nee, jo. Also Gruppetto, mir brauche Fanta fir de Méissen. Cola hunn ech am Fong net sou gär, mee wann ech wann Eisti a Fanta net do ass, da huel ech léiwer Cola. Ok. A Waasser? Waasser dann dat véiert. No. Dat fënneft ass da Béier. Hues schonn eng Kéier de Béier geschmaacht? Jo. Mat Fanger sou? Ja? Jo, eins och sou. An, ass nach net sou lecker? Mëttel. Mëttel lecker. Bësse batter. Ass nach bësse batter, ja. Jo, et ass och spruddeleg bëssi sou. Ja. Cola jo awer och. Jo, mee spruddeleg verdroe ech. Jo, gutt. An du hues elo eng kleng Schwësterche kritt, jo? Jo. Bass de léif mat him? Jo, nëmmen ech wëll Papa se net man. Jo, dat verstinn ech. Muss der heiansdo? Nee. Ah, ma dat ass gutt. Ech wunnen och net bei him. Ah, okay. Ech hunn och d'lescht Woch misse Pamperse wiesselen. Ja. Net déi flottsten Aufgab op der Welt. Ech hu méi gär bei menger Schwëster déi Aufgab, d'Saachen ze gepampersen ze man. Ja. Ja, a mat him ze spillen. Kann awer nach net spillen. Nee, also et réischt net an normal. Ja, normal. War réischt op d'Feld komm. Ja, ass wouer. Ja. Nee, cool awer. Gëtt hatt och Schauspiller? Gutt Fro. Gëss du iwwerhaapt Schauspiller oder gëss de éischter Fussballspiller? Déi zwee dann. Déi zwee dann? Ok. Mee do muss ech och genuch Zäit hunn, well wann ech d'Schauspillerei ass jo bal dee ganzen Dag. Jo. A Fussball, Fussball ass jo owes. Bei deene Groussen, bei deene éischt Ekipp, bei deene ganz Groussen. Jo, an vill Training, he? Do geet mat zweemol an der Woch net méi duer. Zweemol an der Woch? Normal, déi sinn och méi grouss. Ja, ja. An nach an d'Schoul goen. Hm? An nach an d'Schoul goen. Wann ech grouss sinn, ginn ech jo net méi an d'Schoul, ginn ech jo schaffen. Lo ginn ech nach an d'Schoul. Mir ginn, ne, mir ginn Dënschdes an Donneschden, Donneschden, well do ass eemol d'Schoul. A well zweemol d'Schoul, do ass jo och mëttes an dat anert ass nëmme moies. Soss hu mir jo, da musse mir jo direkt no der Schoul direkt op de Fussball fueren. Dat stëmmt, jo. A sou kann ech nach bëssi doheem eppes kucke maachen. Hausaufgaben. Jo, d'Hausaufgaben. Du rechens jo gär. Jo. Mä an deem ganze Mount bis an d'grouss Vakanz 4 Rechentester, sou 6 Wochen. Tisch, wat hutt der do esou? Kritt der do sou 10 plus 3 oder wat sinn dat fir Froen? Sou 10 plus 3 rechnen? Nee, mir si scho bei mol. Mol? 10 plus 3, locker 13. Ok, 3 mol 4? 3 mol 4 gëtt, do kann, do iwwerleege mer nach. Iwwerlee roueg. 3 mol 4 gëtt 12. Ja, gutt. An nach eng lescht, 5 mol 6. 5 mol 6. Dann. Wanns de dat weess, bass de gutt fir däin Test muer. Dréch. Ja, gutt. Wow. Dat gëtt nach eng Kéier en A plus. Jo. Tiptop. Gutt. Maja. Cool. Ginn et nach iergendwelch Saachen, déi s du wëlls eisen Nolauschterer erzielen? Gëtt iergendeng Geschicht nach, déi der um Häerze läit? Oder en Tipp fir aner Jonker, déi gären Schauspillerei géife maachen? En Tipp? Sollen se einfach mol sech mellen an einfach mol probéieren, ob et hinne Spaass mécht? Jo, elo kennen ech mol keen Tipp. Den Tipp ass mol. Wann se eppes musse verhalen, soen, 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 ëmmer der Rei no alles soen an da verhalen se dat. A wann se musse soen, da sollen se dat soen. Perfekt. Super. Dann soe mer der villmools Merci fir deng Zäit. Dir och. Jo, ganz Villmools gär Merci. geschitt. Ech hoffen, et huet der Spaass gemaach. An da gesi mer eis nächst Kéier, wann s de erëm e Film matspills. Jo. Kënns de eng Kéier zeréck bei eis? Jo, wann wann eppes lass ass, jo. Wann s de net ze berühmt gëss op eemol. Majo, villmools Merci. Villmools Merci fir d'Nolauschteren. Bis nächst Kéier. Ciao. Ciao, ciao. Ade. Ciao.